bizden yendi mine... Üydün kenjesi. Jandos, bugün osu bağdarlamamızın kenjesi. Jandos, birinci sen otur. Hoşumet görüs bayaq. Ak bozat. Ереже бойынша, әр жұлдызды жұптың тек ер азаматтары қатысатын экстремалды ойын. Бір минуттың ішінде бұқаның үстінде құламай отыруға тырысу керек. Жандос, Алинаға қазіргі бұл жерде кішігірім театралдық көрініс болады. Өзің кімге мініп баратырғаныңды, неге мініп баратырғаныңды және де айтып кетуің керексің. Мен осындай уақытта келемін деп. Al Alina сәттілік тілейсін. Аман есен келуіңмен деп. Бұл отбасы ғой. Біз қанша дегенмен жұмыс бабымен біздің командировкалар бар, гастрольдік сапарлар бар, тағы басқа бар. Басқа отбасы да жұмыспен кетіп барады. Сол кездегі біздің осы сүйікті жарларымыздың өздерінің сүйіктілеріне айтатын бүгінгі тілме айтқанда мотивационный қайтып келетіндей бір өзіңнің тілегіңді. Арғарай атқа отырасын, шабасын, арғарай көресін. Сомен, құрметті достар, бірінші жұп Алина Жандос. Ендеше, бәйбіше, мен ұзақ жолға шығып барадырым Ақбозатпен. Қашан келесің деп сұрама, пожалуйста. Ендеше, маған сәттілігін тілеп қой, қашан келейін деп сұрана берем. Жаным, қашан келсең де аман есен кел, сағынсынбасын, жеңіспен орал. Өзі зорға тұрған адамды вообще ауыртпасын қарпаған деп. Енді үйленіп атқанда дейсің ғой. Ал, батаңды бер алды ау. Әйелінен бата сұраған батырды бірінші көрді мен. Ал, кеттік ал. Айқын, құмар, ғалым, төрт арқан ұстайсыздар. Сіздердің өздеріңіздің қарсыластарыңыз Жандос қанша уақытта шыдайтынын қазір көретін боламыз. Қосып жүрсеңдер, андай ағалар шамалы андай. Әні ғой деп жау көзбен қарамай. Жақсы, қазір міне төртеуі де әрине бұл сайыс бойынша енді қарсылас болып тұр. Бірақ дей тұрғанмен қанша уақыт болатынын қазір көреміз. Сонымен экранда уақыт көрсетіліп тұр. Ал Жандос сәттілік. Bir, iki, üç, vakit! Jandos, 6 sekund aşıdadı. Jandos, jabısım al, jiber etin emez. Tıpte bizge qaray ışır jiberemekken, Ayqın men Kumar endi qazır. Əldi de qazır qulat almay jazır. Basqa aytıs qoldanu kerek sekildi. Bәлkim aldınan ardına qaray. Ütkeni қолы, үйткені уақыт бір минут қаз, құрметті достар, егер бір минутқа бұл жігіт шыдаса, сонымен 36, 36, Жандос кіп кішкентай болып алып, жіберетін емес қазір енді әрине Алина уайымдап жатыр, Жандос жарайсың, сонымен 10 секунд қалды Жандос, шыда Жандос, 5 секунд қаз Жандос, сонымен Все, молодец. 58-79, уақыт! Қошемет, достар! Өзі кіп кішкентай болып, Жандосқа қошемет көрсіп қояйық. Күшті екен негізі. Алина, бірақ сен қатты уайымдадың, е? Иә. Құлақ қалатын секілді болып тұрды ма? Иә, бәле. Адреналин бөлек екен бірақ, мама. Жақсы, қошемет, құрметті достар. Бұл енді Жандос пен